Football Fans Tribe here. We dey interview Naija football fans after matches and we giving Naija football fan content back to back. So if you're new, abeg, click that subscribe button and thank you so much for watching. After that losing to Man City, people be dey expect say this match go be one suspicious match, but Man U try today, abi? Dem try, no, Man U try. Me, I believe say Man U go win Everton. At least maybe say they don recover from that 6-3, blood of Jesus. That 6-3 na dead. At least maybe their recovery for that one. Then another thing come sweet me pass. Ah, Ronaldo come score. As he score, he even come do that in Su. Peace of mind. Die, I die in peace. That be that celebration. No, I go tag for him page for Instagram. I go tell am say, Ronaldo, abeg, this your new celebration. If I die, I die in peace. He don score. Na wetin just sweet me pass for this him goal now. Na me I enjoy pass. My, dem try 40%, dem play rubbish 60%. Cause dem just dey play spoil ball, get chance, spoil ball. So na so dem just dey do. But the rest of the game, sha, Man U, dem dey focused on the result today. And most times last season, after losing, the next match go be draw or another losing. But Ten Hag don turn am around. Yeah, at least if dem try play well, but make dem no use like the play next match. If dem use like the play next match, dem go lose am. So make dem just try improving their efforts, especially make dem know how to dey maintain ball, no be to dey run dey shoot shoot ball anyhow. Make dem dey maintain ball for their leg. Na im be the thing. So if dem dey maintain ball, dem go play well. And I believe say Man U get hope to dey in the top four. Cause if dem no play well, that top four, dem no go fit reach am at all. Dem no fit reach am at all. And then wetin you think of Antony? Antony. Small, small. That money, e dey like small money. Na the best signing wey Man U don get. Casemiro, wey be better midfielder for Real Madrid. Never get time na. Come Man U now, just dey play, play, run. See ball wey go come down, shooting, shoot am. No know wetin dey shoot am, where im dey shoot am go. But sha, anyhow, you know say na new club now, dem need to master the team. And if dem master the team, dem go play well. Varane bin no dey today, so people bin dey expect some kind shaking there. But weather the storm, and even that ending sef with the whole corner kick and everything, I see the pressure wey dey here. Even as Varane sef no dey for the match, at least when dem put am, im help, because this goal wey their keeper nearly score, na just say im just lift based on say im tall, na make im comot that ball, because na person like Butcher. Martinez, see ball wey Eriksen give am, because say e no get height, e no fit score the goal. So thank God say person like Varane come dey, like that goal na the first time. Plenty things happen for Man U today o. The first time wey that coach do better super sub, go comot person wey comot, then put Varane, before Varane do wetin he do today. Sha, I enjoy the match. The match give me joy, especially that Ronaldo goal. Chai. That im goal, that im goal, and that im celebration. It's like na like this I will sleep today. I go just sleep like this today. Go na, Man U try, Man U try. So congrats on 3 points, man.